Idanon ni kada kayo kabsat iti maysa nga nagasat ken naragsak na kablaaw. Maysa nga kablaaw nga napuno iti namnama. Gapu iti panagtalek tayo kini Apo Diyos. Nga dayjay akarina nang nangruna kadayjay panagrangay iti panagbiag tayo. Ket naaramid kuma nga pudno kanyam kabsat ko. Ken uray pay dagiti amin akadwa tayo nga agad-adal. Kada ito'y series tayo, The Keys for Happy and Healthy Lifestyle. Ket agyaman tayo kakabsat ni Apo Diyos ket agtultuloy nga ited na dagiti napuslon a bendisyon. He gave us the choices of His blessings. Ket dayjay iti pamaneknek kakabsat. No kasano iti kinapudno iti Diyos na pagserserbihan tayo. He is a faithful God. Adatayon iti key number 14. Ket inted ko kakabsat, iti paulo na remember who you are. Dawatek nagkararag tayo. Manakabali namin ng Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Kada ito'y nga gundaway ama, ited mi iti panagyaman mi ken ited mi iti ragsak mi nga sumango itatulong ko Diyos anapnuan iti ayat ken parabot tapno ama daytoy ikam adalan itata maipangato kami mayasideg kami iti arpad iti kinamanagayat ket akas iti karim tungpalem tu ama dakupay ayaten na kami. Idalan na kami nga rod iti panagadalmi babanit Santong Espiritu. Agyaman kami launay. Ta dinawat mo digitoy iti naganap po mesos. Amen. Key number 14. Remember who you are. Subyan tayo kakabsat dayjay verse nga isu iti inuspusar tayo from key number 1 ingana iti key number 13. Ket agtultuloy nga dayjay kakabsat isu iti manglukat kadigiti amin nga adalin tayo kadaytoy a series tayo Keys for Happy and Healthy Lifestyle. Dati tarigagay ni Apo Diyos, ket agbiag kakabsat ko, agbiag tayo amin, nga naragsak kay NASALUN-AT, nga agpaay iti pakaydayawan, iti napatay natin. In one of the keys, inted ko kabsat, iti relationship, iti kinaragsak, kanjay kinasalunat. Iti kunana ni Apo Diyos, bakiten kini King Solomon, a merry heart doeth good like a medicine. Ngem, iti managdukdukot ng espiritu, drieth the bone. Adu kakabsat dagiti saksakit, nanuurayan dimteng kada tayo. But when we have a positive outward in life, gapu tadadayjay apanagtalekday kan Apo Diyos. Maisubli itinananay asalun-at tayo. Ket no kang kanayon tayo nga naragsak. What is the spelling? Iti joy. It's simple, 3 little words. J-O-Y. Kang kanayon nga ni Apo Jesus lata iti adda kumakadatay. Tapno dayjay ayat na, mabalintay nga kitain dagiti sabsabali, the letter O. Ket intunno dayjay ayat ni Apo Jesus ket maited tayo kadigiti padatay at tao. Datayo, that's the letter Y.
ket mabindisyonan, umayto dahi pudno aragsak, umayto dahi pudno asalungan. Iti intay adalin itatta kakabsat. Ket agtultuloy from Genesis chapter 1, tinagrugyanan tayo, the first key. Ano first key? God first. What is the first key? Nga inadal tayo? God first. Inala tayo di God first, iti first text iti Bible, Genesis 1 verse 1, in the beginning, God. Kat nagtultuloy kakabsat nga nakadanon tayo ni Abraham. Adda iti adalin tayo itatta, dayjay apo ni Abraham. We will be studying one of the experiences of Jacob. Basahin tayo kakabsat, iti Genesis 32 verses 27 and 28. Isu dayto iti nangalaak dayjay title tayo, Remember Who You Are. He said to him, What is your name? And he said, Jacob. And he said, Your name shall no longer be Jacob, but Israel. For you have struggled with God and with men and have prevailed. Daytoy kakabsat iti pakistoryaan iti biag ni Jacob. Tapno maamuan tayo, no anya iti napasamak kini Jacob no apay kakabsat. Nga kadaytoy apaset iti panagbiag na. Agyaman na bindisyonan, tani Apo Diyos mismo, iti nang itinagan na. Ni Apo Diyos mismo, iti nang balbaliw kenkwana. Israel means isu ket nagbalegi. You prevailed. Sino ni Jacob? Di anak ni Abraham, iso ni Isaac. Inasawa ni Isaac, iti may sa analasbang ababalasang nagagat. Itinaga na Rebecca. Ket idin amasikog ni Rebecca. Ket idin aganaken ni Rebecca. Ni Apo Diyos, kinatungtong na daytoy nga ina. Masarakan daytoy Genesis 25 verse 23. Basahin tayo. And the Lord said to her, 2 nations are in your womb. 2 people shall be separated from your body. 1 people shall be stronger than the other, and the older shall serve the younger. Singin, anyan aragsak kakabsat ni Rebecca, idi kinatungtong ni Apo Diyos ket inbagana, adda iti singin nga sikog mo. Dua anasyon. Ngem deje inauna, pagserbian nanto, deje inaudi. We are blessed as a family to have the experience nga adda iti singin ni. Imununan ni Ilisil ken ni Ian. Idi na yanak ni Ilisil, adda kami kakabsat iti Artacho. I was teaching iti Northern Luzon Academy. So na yanak, ijay Lorma Hospital. Ni Ian, na yanak ito'y Tarlac. After
12 years. Idinayanak ni Ian, kunak kini Dr. Salvador, a prominent doctor ito, kamiling tarla. Isunat ti surgeon, kat kunak doc di la mabalin iligate mon ni Mrs. Rafanan because she had already 2 cesarean section operations. Napintas de jay balakad na di doktor ko na pastor. Sigurado ka kadin mapadaktilyo di kita nga ubing. Then he gave advice. So anang inaramid de jay dawat ko. Then after 12 years, my wife Sylvia became pregnant again. Normal. Taimununan na dati doon. Pagamulang din ang kunana. Apay ngay nga kastoy. Apay ko na. Adaggaraw ti kanawan, adaggaraw ti katingid. Normal ganyan siguro. Agidan lang dumanog kin kubugtar ako na. Haan ko na. So as the days pass by, humigpig sa dajay garaw ijay ayan ti nang ikabilan ni Apo Diyos de Bilubing. So we went to the hospital in Tarlac. We had her dajay check da kakabsa. Pagamol ni Rumuar gaguna na ka twin pregnancy. Twin pregnancy. June 4, on a Friday, about noon, ije Talon Hospital ti Tarlac, ni Mrs. Rafanan ket na operaan. Umuna nga pinidot da, dinanaganan digdi manong na ni Darwin, jebi kadua nga pinidot da, pinanaganan dagiti manong na, sino kanong na? Ni Elias ni Ian, Sherwin. Ngem, daytoy kakabsat has a meaning. Isu nga idin nga maianak dagitoy asingin. Tuloy tayo kakabsat ka dagi istorya. Now we are reading Genesis 25 verses 25 to 28. And the first came out red. He was like a hairy garment all over. So they call his name Esau. Afterward, his brother came out and his hand took hold at Esau's heel. So his name was called Jacob. Isaac was 60 years old when she bore them. And the boys grew, and Esau was a skillful hunter, a man of the fields, but Jacob was a mild man, dwelling in tents. And Isaac loved Esau because he ate of his game, but Rebekah loved Jacob. Is it a dysfunctional family? Naisurat ka kapsa. Di ama ni Isaac, inayat na ni Esau. Ni Rebekah, ti ina, inayap na ni Jacob. How I wish na naisurat ket ni Isaac, inayat na ni Esau kinako. How I wish ang naisurat mo nga ni Rebekah, inayat na ni Esau kinako. But it is written. Anya na gana, dayjay inaudi, Jacob. Apay, ig-iganan na jemukod, tisaka ni manong na, nga Esau idi amayana. Anya it interpretation, dayjay na gana. Iti kayat na ni Jacob, isukuma, iti umuna. Isu nga guy-guyo din na sa jemukod, siya ako ma. So he gave them the name
Jacob, the meaning na supplanter, cheater, kusit. Ni Jacob at cheater, adda iti naramid na. May sangal daw ni Manong na, ni Iso, na pan nagano, kay sungarod iti habi na. Ket idi asumangpet, naglabasan ka sa ti agmatuon. Ni Jacob adda nga agluto iti bukel, lentils. Kabil tayo nga bukel iti bagyo beans, wano black beans. Ket idi kakabsat nga iningkabil nan DJ Ricardo. Sana inkabil DJ black beans. Adda siguro iti sagpaw na. Adayo pailaeng ni Manong na maangot nan DJ nuluto ni ako. Iti bisin na pan nakipagpakaasi ading ikanakman. Kaday nga lulutuan. Kunamit ti ading na. Ay saan? Ingga na nga di mo kay itid kanyak dahi birthright. Kunana ni Iso, anya serbi iti birthright, kanyak no matayak. Dahi pa nagkungkunatay kakabsat nga Pilipino, anuhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Apay ipatay ni Iso iti nga panlangan, ti maysa nga panlangan? No. Iti ibagbagana daytong istorya. Iso did not value the birthright. So kung di ko kung the birthright, nang gaumatin ni ading na, kada linuto na kitinted na. First act ni Jacob. Second act ni Jacob, Genesis 27, verses 1 to 29, nangag ni Rebecca, nga agtungtungtung ni Isaac, ken ni Iso. Nagtungtungan da, ket iti din ni Iso, ni Isaac ken Iso dayjay bendisyon iti birthright. Talakayan. Manutawin na ni Isaac, idinatay na iyanak, digiti singin, he was 60 years old. Kat daytoy apanawan, it is more than 20, ditawin digitoy singinan. So, Isaac was already about 80 plus. Marik na namatan nga isukit lumakay. Udno di kunana ni Ari David. 70 years, you are blessed. Ket nunayunan pa ni Apo Diyos, iti sangapulo, 80, you must be greatly blessed. Inaman ianupan, kadayjay paborito nga taraon nga itited mo kanya. When tatang, napan, naganok ni Iso. Idin, anapan ni Iso, nagtungtungmet, digito'y akina. Kuna ni Rebecca, anak, may katuloy. Apay, nanggag ko nga ni tatang mo. Ket inbaon na, ni mano mo nga Iso. Tapno pa kanin na, ket itid tun iamam, dayjay bendisyon iti birthright. Saan nga ni manong mo iti masapul ang mabendisyonan? No di ket di sika. Anya arang nibenta? So they made a plan. Linuto, digito yung agina, dayjay alulutuan ni Iso nga agpaay iti amana. But they have a problem. Tani Iso barbunan. So they made a plan. Kunana ni
Rebecca, hamong pupuuran, dayjay apamu apartyen. So inala dari jay kudil, ikabil jay, gana dito. Hindi na ikabil dan di set up dan. Kunana ni Jacob, nanang uray nuhanin unay nga makakita ni tatang. Ngam napigsa pa lang his sense of smell. He always smelled Esau. And he will know that I am not Esau. Tinaramid ni Rebecca na panangala itibado ni Esau. Isutiin bado na ti favorite nga anak na nga ni Jacob. No, adda kumangabsat iti bangbanglo ni Esau, inala na tinikan na. Dayjay akulon na agpaikin ni Jacob. When they were ready, apandang insert. Again, the name cheater. Kunana ni Isaac. Apay naganilistungon baro. Ni Jacob, ilusar na pa itinagan na po Diyos, ama, because God has blessed me. And then, kuna ni Isaac, umay ka ditoy, umasidag ka. Hindi umasidag, inaprusan ni Isaac from the neck, tiima. He wanted to prove. Idu masidig ka kunan ni masidig. He smelled Jacob ket itinaangot na digijay angot the smell of Esau. And then when he was sure, he blessed. Idin nga itidnan da jay blessing na. Simbangput da jay pudno nga Esau. Linuto naman. Inpan na kinitatang na. Tatang nga dakon ko na. Anya? Sino di jay imungon? Jacob was the cheater. Amo ni Esau, no sino tinangkusit kinpa. Ket nangaramid iti threat ni Esau ket kunan patayek laki di daytoy akabsat. Idi nangeg ni Rebecca dayjay imbaga ti anak na nga ni Esau binalakadan na ni Jacob nga pumanaw di balayda. Now, what was the results? Kadayjay apan nagkuskusit ni Jacob. Umuna, Jacob was a vagabond, a wanderer. Awan iti pagtaingan na. He ran away from home. Saan nan nakita? Ni tatang na, kininanang na, idinatay na. Ngem, excuse me, kapsat. Ngem, iti pagsayaatan na. While he was running away. Iti banog na, nangalang kapsat, iti may sa abato, nga iso tinagpunganan na. And he slept. And then God gave him a dream. Dahil tagtagain ni Jacob, nakakita iti maysang agdan. Ije baba, isu iti ayan na nga maturo. Ijay ngato, isu iti ayan ni Apo Diyos. And then God gave the promise. Siya iti makiadda ken ka saan ka abaybayan. I love the God of Jacob. Nauray kakabsat no adda iti naaranid iti maysa nga tao. Siya man uno si kakabsat ko.
Deje karina ni ako Diyos, saan na tayo mapaypayan? Idinagriing met ni Jacob. Inala na tila na inbuyat na he made an altar. And he made a promise, kat kunan at no sa dino man iti papanak, no bendisyonan na to apo, kat isubli na to iti nagkapwa. Ikariken ka, nga ited ko iti matalet, nga apagkapulo, kadikiti amin a bendisyon, nga inted mo kanya. This is the root. This is the foundation. No apay nga bina ng abima ng ni Israel. That Israel nga ni Jacob to the present Israel a nasyon itata. By the name itself, anya itika ng sahuntig Israel, kunana ni Apo Diyos, because you have struggled with God and men, and you prevail. You will always prevail. Agbalay kanto. Ni Jacob, idinagriing, tuloy nga naglag na. Ingga nga nakadanong itimay sa aluga. Isu di inbilin ni inanya. Ingkak ni ulitag mo alayban. Siguro damdamag. Sa dino ti ayan na dahito laban. Ingana nga nakadanon. Adda nakita nga balasang. Tinagan deje nga balasang ni Raquel. Ket inayak ni Jacob ni Raquel. Nagtungtung da. Kunana ni Laban, no ayatem dito balasang ko. Masapul nga itrabahuam itipito atawan. 7 years. Adu iti karnero na ni Laban. So nagpapastor. Anyaman nga trabaho, ijay nga pagtaingan. Tumulong daytoy abaro. Anya nagan na Jacob. Anya meaning na cheater. When the cheater was cheated, dahil pa nagkakunatay nga Pilipino niya, no, dayjay nga agtatakaw natakawan. What an experience. When the cheater is cheated. Kalpasan iti pito atawen. Agid idda ni Jacob. Kunana ni Laban, dayto yan, daytay sagot mo. Idi nga kitain na, lo and behold, it was not Rachel, it was Leah. Manang, day tinaya ng balasa. Nagtungtong ni Laban kini Jacob, apay nga kinusit na. Ngem no kaya mo, kunana ni Laban, na talagang asawaan ni Raquel, work for her for another 7 years. 14 years. Kiti din, naalala ni Raquel, Devahon. Di makkel iti pabilya na kakabsat ni Jacob. Imadumaten di iti sanikwan. Kunana ni Laban, saan na nasayaat nga agkadkadwa talata? Agsinata, masapul apumanaw ka. And where must Jacob go but go back home? Malagip na. Home is where his brother is. Home is where the threat is. Gapu iti kinakusit. Ngem awan iti maaramid na. Papantayo iti chapter 32 iti Genesis. Idin nga nagnagnadan, nakadanon iti may sa lugar,
iti grupo iti pangen ni Jacob. And for the night, kunana, bingayen tayo iti grupo. Upat. Tapno umayman ni Iso, nga detidakas apanggap na, we will be protected. Napintas a plan. Sana inbaga, agyang ka ditoy, umuli dit abantay. Napan, kakabsat. Napan ang nagkararara. Nakipagpakaasi kaday di Diyos nga nang ikarik yan kuana nga saan na nga baybayan. Diyos nga nang ibaga, wherever you go, I will be with you. And then all of a sudden, there was a hen. Ijay abaga ni Jacob. Tibutang ni Jacob, he thought it was an enemy. Gaputan na sipnget iti rabii. Iniganan na, dayjay nga ima. And Moses in Genesis 32 wrote, they wrestled. Ingana nga umayen iti parbangon, ket agbanawagan iti init iti daya. Kunana, dayjay alalaki, palubusan na. Let me go. Kunana ni Jacob, taamuna, it is not an ordinary man. Kunana ni Jacob, saan ka apalubusan? Ingana nga dinak a bendisyonan. That is where we got the text in our study. Kadayjay nga kinas wrestling ni Jacob said, anya itinagan mo, what is your name? Damagat ken kakabsat, what is your name? No damagam itinagan ko, my name is Elias. Narigat iti ngagan no adda ti meaning na itinagan. No apay nga inted ti amak ken ti ina itinagan kong Elias, injak ammo. Adda kadi itinakita da kaday tuwing ubing idinayana. Nga pinanaganan da iti Elias. And Elias, Elijah, is a leader of Israel. Nga iti kunang na iti Biblia, saan nga umay ni Apo Jesus? Ingana nga umay, dahil spiritu manan ni Elias. Narigat kakabsa. I'll tell you one experience. Hindi adda kami nga gis eskwela, wano adda nga gis eskwela, ijay Northern Luzon Academy, from grade 1 to 4th year. Kunana di imun una nga teacher ko ni Miss Brillantes. May kadtoy anak. I was still a small boy. Grade 1. Remember your name. Elias. When, kunana, remember your name. So every time, dumakkel, bumaro in the community of Artacho. But when this man, iti siya, was tempted to do contrary kadayjay nga inted dagiti naganak kong adal, train na pa siya in the way should go. Parabor ken bendisyon ni Apo Diyos. Pindalan na, itidalan, nga kayat na nga pagnaat. Parabor ken ayat itiat ni Apo Diyos. Linaglagip ko, dayjay anagan ko, Elias. Ngem idi nga dinamag, daytoy nga estranghero, nga isugayam ni Apo Diyos. What is your name? Ni Jacob ka kunan, Jacob. Kunan ni Apo Diyos, itata, haanen nga Jacob, itinagan mo. Nudiket di Israel. Forget Jacob. Remember Israel.
So I put the key. Remember who you are. Iti tulbek kakabsat, iti maysa a naragsak. NASALUN-AT a panagbiag. Remember who you are. Anya iti impanagnag kakabsat. Daytoy aki. God can change a person from a cheater, Jacob, to a victor, Israel. I like the grace of God. Dayawot daytoy Diyos anak nuan ti ayat ken parado. Babalin na nga balbaliwan. Iti maysa nga pusit tapno agbalegi baban ti parado. In the morning, bimaban kakabsat ni Israel. Pag mo lang dati bagakat, amo-amo ko na. Lord, aday iti sumungan dagatuta. Idi kitaan na. Ti kabsat ng ni Iso. Iding umasidig ni Iso, umasidig ni Jacob. The Bible said Jacob bowed down to his brother Iso 7 times. Bimaba kakapsat ni Iso ijay dakkel akabalyo na. Pinatader na di kapsat nga hanga kasta iti aram idem kapsat. Kapsat kapelan. I like the grace of God. Binalbaliwan na ni Iso. Dayjay puso na anak nuan iti pungtot ken gura. Inaramid ni Apo Diyos anak nuan ti ayat ken puso nga amuna iti mangpakawan. There can be no reunion except the grace of God can come to two persons. Idi kunana ni ako. At dagiti sagot na nga isagana na. A peace offering. Kunana ni Iso. Saan? I don't need that. Para iti pamilyang deta nakadakdakkel. Nagkuyugan nga nagsubli iti lugar da. Again, remember who you are. Sino ka? Ket sino ako? Sino ka idi? Ken sino ka ita? Anyaman iti naglabas mo kabsat. Pastor Elias Rafanan doesn't know. Ni Apo Diyos makamuda dyan naglabasam a panagbiag. Anyaman iti panagbiag mo idi. God doesn't care. Ulitin. God doesn't care. Tani Apo Diyos iti adda nga kababalin na. Ayatin na iti managbaso. Ket kabailan na nga balbaliwan iti maysa a managbaso. No datayo iti ket anak tisik nga. Gapot inayat na tayo ni Apo Diyos ket ina-accept tayo. Inawat tayo dahil nga ayat ken parabor na. Inayaban na kan ni Apo Diyos. Sika iti anak iti lawa. No ayat ti Diyos iti nang balbaliw ken ka. Manipod iti anak iti logom. Itatan. Sikan iti anak ni Apo Diyos. Nagpintas di kunana ni Apo Diyos. Sino man anamati iti anak na. Nagbalinan akamkamang iti pamilya iti Diyos anay langitan. Who are you? And who am I? I am
you are a child of the King. Anya itiki, number 14, remember who you are. And who are you? And who am I? I am a child of a king. Sino amata kabsat? Ti amata, ti Diyos ang nailangitan. Ti Diyos nga kinkuwa iti amin nga datilubong uray pa'y iti universo. Anya nga rod kuma iti pagbuknga. Anya nga rod kuma iti pagdanaga. No ti Diyos aman na kabalinunay, nga iti pinarswana iti tao, ket integ na dayjay aladawan na ngem gapu iti baso. Rinakrak na dayjay imahin iti Diyos. Saan laeng asakit ken patay ti imay, no di dayjay panakaisina tayo ken na Apo Diyos. Ngem ni Apo Jesus, inbagana iti misyon na, I come to seek and to save those that are lost. Siya ti sinapol na. Sika iti sinapol na. Ingana nga nasapulan na, ket inyawid na tayo, iti pagarian iti Ama. Just remember who you are. No adda iti puso ken ti isip tayo nga datayo ti anak iti ari. Datayon ti gakakasatan at tao nga agbibiag. Do you know the song, I'm a Child of the King? Adda kano iti maysa nga nabanang nga businessman. Iti naldaw nga panapanay iti opisina na, malabsan na iti maysa nga balay. Nga adagi paglikwan, kurba kakabsat. So, nung lumabas ijay, agisdo daw diyalugan na, limousine, malabsan na iti maysa nga lalaki, nakaragragsak. Aggargar din, nakaragragsak. Kaya kunana dito nga naba ng lalaki, how I wish I am happy as that man. May sangal daw, nakita naman ng nga lalaki. Ket bimaba manipod kada limousine na. Kita pa na kinatungtong ti pagbiit daytoy nga lalaki nga agharag. My friend, every morning I am observing you. You are very happy. Imisam di lalaki ka, I have all the reasons to be happy. Dinamag daytoy anaba ng katapay. That is the background of the hymn that we sing in church. I'm a child of a king. Dayjay ti imbagana daytoy nga na lalaki nga garden. Awan ti balitok ko, awan ti mansyon ko. Ngem iti pagragsaka kon, I'm a child of a king. I'm a child of a king. No ti Diyos isu iti amatay. When mabalin, nga dito'y lubong nga pagbibiyagan tayo, hantayo kakabsat nga agbiag, nga nakabakbak nang, tamo ni Apo Diyos dahil kasapulan tayo. Ngem inted ni Apo Diyos, dahil koneksyon, nga saan pulos ang mapugsat, nga isu iti amak. Isu iti amak, ket sikaken iti siya, ti anak. Because of that connection, we are the most blessed. Datan kabsat ko, datayo am amin, iti kagagasatan. Just remember who you are. No iti Diyos nga nang balbaliw ken ni Jacob. Nya nagan ni Jacob, kusit. Ket inted na ti baro anagan na Israel. Anya nagan ti Israel.
balegi. Itid na kumamit. Dayjay nga nagan. I don't care what God will give us as a name. Dayjay apokalipsis kabsat intun no sumrek tayo ije langit apagarian ngayon sa gana ni Apo Diyos kadataw. They will give us a new stone. A white stone. Kat intun no adayjay ije na isurat ije bato is a name. Injak amo anyan to. Iti-itid ni Apo Diyos anagan ko. It is my prayer but by God's grace. Addaak to. It is my prayer that by God's grace addaakan to kabsat. Nasumbrek ije pagaryan. Kat adda di anghel nga mangyawat ken ka. Adda di anghel nga mangyawat kanya. I will look at it. You will look at it. Among itigay, nakasurat ijay. Siyak ka mo. Ngem adda iti pagpapadaan na. No, anyaman nagam mo, anyanto man nagang ko ijay. Iti pagpapadaan na. Isuday ko. Ti apelyedo, kamong apelyedo kapsa. I am Rafanan. No ti apelyedong kuma. Tapisiria. Wenno. Di Guzman. Wenno. Tabangkura. Wenno. Concepcion. Those are family names. Wenno. Palaya. Ronas. Batalao. These are the names or the family names of our leaders. Itadaya, Mission Itadaya. Anya nga tanong, inikatun ni Apo Diyos de gajay nga apelyedo. Rafanan, Palaya, Concepcion, winaduma-dumapay. Kat agpapadan tun iti apelyedo tayo iti langit. Anya nga tayo dyan? Iti namnamaet. I'm not putting it as a shooting. Iti namnamaet. Iti pagpapadaan tayo dyan. Child of the King. Anak di Ari. Adda kanto asumrek iti pagarian na taapay. Sika kabsat ko, siyak kabsat ko, anak di Ari. Dahil anghel namang bambantay ti arwangan iti barungay Jerusalem. Intun no iyawat mo, dahil ba to, sino ka? Anak ti Ari. Andan siya di Ari di trono na, o ti Diyos, aman nakabalin namin. Kunanan to di anghel, sumrek ka, ta anak na ka, iti Ari. That is the common denominator, kanyang kanya. We are, all of us, gapuken Kristo Jesus. We are children of God. And I will put it in a singular, that the relationship is singular. At the tuti ari, sika kabsato, you are a child of the King. Key number 14. Tapno biag ka NASALUN-AT, agbiag ka narasag. Please remember who you are. No kuma, agdamag ni Apo Diyos. What is your name? Iti sungbat ko, I am a child of the King. Kasjay kumamit ti sungbat mo, kapsat ko. Agkararag tayo. Agyaman kami Ama, iti ayat ken parabor mo. Babaen ken Kristo Jesus nga apumi ken manubot mo. Inawat na kami, ket pinagbalin na kami, nga anak mo alalaki ken babae. Ket gapu kadayta nga parabor mo,
Ited mo, O Diyos, digiti nabuslon na bendisyon akasapulan. Na materyalan man. Agbalinto ka di apudno, da inbagana ni Ari David, iti panagyan. Lakaya kon, namedyak pa'y nga nakakita. Iti napudnong anak iti Diyos, nagpalpalama iti kanina. Taapay, akasti ko na naman ni Ari David o Diyos. Insaganam iti lamisahan iti sangwanan di kiti kabusok ko. Ket iti upak aglit ni Pias. Ket duman dumteng o Diyos iti parikot iti panagbiya. No umay kada kami iti saksakit anyaman aklase asakit gurigur man panateng man wenno kumaro kumaw Diyos akas baysang ibagatig kiti doktor a kanser. Iyawat mi digitoy nga parparikot mi ken ka. Diyos nga nang parswa kada kami. Diyos nga nang ited kada kami dayta nga nakadaydayaw nga nagan Diyos. Dila mabalin Ama sagiden iti tunggal maysa kadagiti kakabsat. Dagiti anak mo, Diyos, nagsagsagaba itata. Iti anyaman aklase iti physical illness. Mabang-aran da kuma. Maagasan da kuma akas iti pagayata. Agyaman kami, O Diyos. Kaagtultuloy nga kitkitain ni dayjeng aldaw. Ngayon tulo ibaon mo ti anak mo na umay nang alaan dagiti na ikari. Iti dawat po Ama, dagiti kakabsat nga kadwak nga nagadal iti saom itata. Amin kami kuma, agraman di kita iten iti biyan. Mairaman to, kadigiti nakadadu umariwat po, O Diyos. Nga iyawid ti anak mo, nagtawid iti pagariyam ken ti biyak. Agyaman kami, taninaganan na kaming anak mong babae kadala. Agyaman kami, Diyos, kadayawan da ka, itinaga na po na Jesus. Amen. Kinabi. At datay pilayon kakabsat, itiki number 4. Na-obserbaryo, what we are studying is a progressive study from Genesis 1 and we go forward. Damagong kanya, Pastor, manungay nga tulbag, teka, iti bagat ken kay Dr. There are so many cases. Iso nga, ibagam ka digiti kakabsat mo, ibagam digiti kakayem mo. If you are blessed with our study today, share it with others. Invite your friends. Gapot o susurin ni Apo Diyos, iti AWR. Invite your friends. Gana numay nga lawas manan ni Apo Diyos din ang bendisyon ka. Ayayatin na kay na Apo Diyos, ayayatin na kayo. Imbang na daw kayo na